58 58 cái này nên chọn để chán nó này gì nữa cái này chọn để chán chọn bánh nhé chọn sao bánh nhé cậu nên lấy chốt đó bài phun đấy phần là bài đôi khi sao mà lấy hay pe tạ vì sai cái này pe tạ vì sai nên ngay vì sai bước hè mà mấy mấy vì sai vì sai ti nơ ti à sai ti nơ ti à sai rồi bật bài cái này cái ở trọp chỉ phun mồi cái hai thằng vì sai chẳng đâu chẳng là không pe tạ vì sai pe tạ vì sai đấy cái gì bị pe tạ ប្រែតហ្នឹងសំដៅដល់ប្រភេទសត្វដែលប្រះចាក់សេចក្តីសុខបើយើងនិយាយពីកំណាប្រែតហ្នឹងណាគ្រូចាគណាចិត្តដូចទឹកគ្នាហ្នឹងនៅរੂកដូចគ្នាដែរណែប្រែតអត់អត់អារកៈមួយទៀតឬជានៅរੂកគេបយោពីរណីទី1ហ្នឹងអត់មានសេចក្តីសុខមួយទៀតអត់មានកុសលហ្មងគណា អត់មានអត់មានចន្លោះនេះភ្លើងអីអានោះអវជ័យអវជ័យគេណាគ្រូនៅក្នុងទីនេះថាទីដែលឆ្ងាយចាក់សេចក្តីសុខអូគេណាឆ្ងាយចាក់សេចក្តីសុខឈ្មោះថាប្រែតប្រែតហ្នឹងគឺយើងប្រោតទៅលើកំណត់ប្រែតតែបើសិនជាប្រែតមួយទៀតប្រែតហ្នឹងប្រែតថាខ្មោចអ្នកស្លាប់ទៅក៏បានទេតៈហ្នឹងប្រែតថាអ្នកស្លាប់ក៏បានដែរគេណាអ្នកស្លាប់ឬក៏ខ្មោចយើងថាខ្មោចឲ្យតែអ្នកស្លាប់ទៅយើងហៅខ្មោចទេ ណែប្រែតហ្នឹងស្រដៀងនឹងពាក្យថាខ្មោចអ្នកស្លាប់ទៅហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអត់ប្រែនៃហ្នឹងទេយើងប្រែថាអ្នកដែលលះលោកនេះទៅវិញណែលះអំពីលោកនេះចេញអំពីលោកនេះទៅឈ្មោះថាប្រែតដែរអន្តរពេលប៉ែតវិស័យនេះប្រែថាទីនៅរបស់ពួកប្រែតទីអាស្រ័យរបស់ពួកប្រែតឈ្មោះថាបេតវិស័យ ចាំបាននៅក្នុងទីហ្នឹងលោកបយលថាដែលលោកហៅថាបេតវិស័យនេះដោយសារប្រែតហ្នឹងវាអត់មានភពភូមិដាច់ដោយឡែកអូវាអត់មានដូចថានៅនរកគេមានកន្លែងរបស់គេចឹងប្រែតហ្នឹងនៅជាមួយយើងនេះយល់នៅឋានជាមួយមនុស្សយើងតែដោយច្រើនគេមានភូមិមានកន្លែងទីតាំងរបស់គេដែរបើនេះថាកន្លែងស្ងាត់កន្លែងស្មោកគ្រូអីចឹងទៅណាកណា ចាំបើលោកថាអ្នកតាមប្រកដីប្រែតនឹងតែងទៅនៅតាមពួកដងព្រៃនៅភ្នំនៅកោះដាច់សាយ៉ានៅទន្លេកដាលសមុទ្រអីចឹងទៅនៅជាបណ្ឋានកន្លែងពួកគេសោកកណាកន្លែងដុតខ្មោចព្រៃខ្មោចអីចឹងទៅព្រៃខ្មោចអីចឹងទៅណាអញ្ចឹងទីហ្នឹងគឺជាទីនៅរបស់ពួកប្រែតអញ្ចឹងអាចពួកប្រែតនឹងបង្ហាញខ្លួនអីដល់អ្នកដំណើរឬក៏អ្នក លោកធ្វើទឹកដងក្នុងព្រៃអីចឹងវាអាចមកដែរគ្រូតែបើខាងនេះឲ្យតែនិយាយរឿងប្រែតច្រើននឹកឃើញភ្នំគេចកោតភ្នំគេចកោតនឹងសម្បូរប្រែតគេណាដូចនាំគ្នាទៅផ្ដុំនៅទៅនឹងហ្មងងាយពីប្រហែលខែអីប្រហែលខែមុននោះលោកដើរព្រៃហីទៅលោកទៅនៅនោះប្រហែលជានៅកន្លែងគេមិនដឹងទៀតគេណាគេមកហើយរឿងហ្មង ยิ่งดังถ้าเทวดาหรือกบปูแปรอ่ะมนุษย์ไอ้นี่เวออดประกอบแล้วครูจนกล้าปูเทวดานั่งก็เมาอ่ะการะเสดียงแปรจนกล้าเมาดักบ้าเมาเก็บปลาเลยคลั่นขนาดการเมื่อปีเคาะได้ลึกแต่เนินของไพรให้ตื้อเกี่ยวสบายจัดเทวดาผ่านเมาดักคอเมาดักคอให้จนกล้าผ่านจะคลั่นซอยซอยจังขนาดแต่เนื้อเนี่ยได้ ដោយថ្ភ័យស្លន់ណានឹងជួខ្វែហើយជួសក់កណាខ្លាចេះកណាលោកគ្រូអានោះលវលថ្ភ័យលោកមានបានបប្រតិបត្តិធម៌ហ្នឹងកណាអឺឥឡូវចូលពាក្យប្រែតប្រែតហ្នឹងនិយាយទូទៅយើងសំដៅដល់អ្នកដែលស្លាប់ទៅពួកខ្មោចពួកយក្សពួកទេវតាខ្លះក៏យើងហៅប្រែតដែរអញ្ចឹងណាលោកគ្រូណាហើយពួកប្រែតហ្នឹងអាចប្រែកលាអីបានហ្នឹងទៅទៀត ពេលខ្លះធ្វើជាប្រឡំខ្លួនធ្វើជាមនុស្សអីចឹងទៅធ្វើជាទេវតាអីក៏បានដែរពេលខ្លះឃើញជាសមោសមោអីចឹងក៏សិតទៅពួកប្រែតហ្នឹងឯងអញ្ចឹងគេនិយាយសមោសមោគេណាហើយពួកហ្នឹងប្រកដីវាអត់មានអីល្អហូបទេវាឡាហាមអត់អីហូបបើហូបក៏ហូបពួកស្លេះពួកឈាមពួកខ្ទុះ ពួកអីអីហ្នឹងតែស្មោកគ្រូណាលោកបោះស្មោកគ្រូខ្មែរយើងស្មាត់ទោះដូចពេលស្ត្រីឆ្លងទន្លេអីអា
อ่าบุษิสไอ้นั่นไงคุมรงนั่นไงนั่นគេគេស្រះបលាកណ្ណាអានឹងគេអីគេទីជាគេហៅពួកអីគេជាពួកដកកហ្នឹងអាបកាហ្នឹងចូលក្នុងអីគេជាអាបនឹងមិនដឹងអីឲ្យប្រកាសដែរលោកគ្រូអាបនឹងបើនិយាយទៅពួកអមនុស្សពួកអមនុស្សចូលអាស្រ័យនៅមនុស្សហ្នឹងកណ្ណាលោកគ្រូហ្នឹងហើយអមនុស្សពួកខ្មោចពួកប្រេតហ្នឹងហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយមកនៅអាស្រ័យមកនៅអាស្រ័យយើងហ្នឹងមនុស្សហ្នឹង ហើយហើយប៉ិនស៊ីអស់ដែរលោកជាពួកហ្នឹងវាស៊ីស៊ីដើម្បីកំចាត់បងសេចក្តីស្រីឃ្លានហ្នឹងវាឃ្លានឃ្លានចឹងឯងចង់និយាយថាកំរុំសាក់សពឬក៏ស្លេសអីអីហ្នឹងវាអស់ដែរអស់អាហ្នឹងដែរអឺនៅក្នុងហ្នឹងលោកអត់និយាយផងតែបើសិនជាទេវតាមកបរិភោគថាបរិភោគទៅឲ្យជាទេ អូយើងសែនទេវតាអញ្ចឹងម្លែនំអស់ទៅឯងអញ្ចឹងមិននៅក្នុងពុទ្ធលោកនិយាយថាទេវតានឹងមកបរិភោគឲ្យជានៃអាហារហ្នឹងអឺប៉ុន្តែគេថាទេវតាគេមានអាហាររបស់គេឯងគឺជាទេវតាទេវតាដែលមានអាហាររបស់គេតតទេវតាមានឋានៈជាន់ច្បាស់លាស់ចាតុមហារាជការគេនៅឋានសួគ៌តាវតឹងយាមាតុសិទ្ធិនិមិត្តអរតីហ្នឹង ទេវតាទាំងអស់ហ្នឹងអត់មកហូបអាហារមនុស្សលោកទេគណាហើយគាត់ដល់រាប់ថ្ងៃហ្នឹងទេវតាវាមានទេវតាកម្រិតទាបមែនតើទេវតានៅជាមួយមនុស្សយើងអាចយើងហៅថាជានាងផ្ទះជាប្រភូមិជារុកអរិយអ្នកតាអញ្ចឹងទៅអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងមិនយើងសែនឲ្យគេទទួលយកបាទមានទេវតាណាដើរនឹងអាហារដែរនោះគឺជាមានដែរលោកគ្រូដែលក្រដែរណាទេវតាក្រដែរ មានលោកគ្រូមានជួនកាលទៅកន្លែងពិខុសំចែកភេសជ្ជៈនឹងទៅដើម្បីរើសអាចទៅទឹកអីដែលទឹកសោះប៉ុណ្ណាកណ្ដាលនឹងទេវតាហ្នឹងទេវតាដែរអូតែបើសិនជាបរិយាយប្រសូតយើងហៅថាកំណែប្រែតអីយ៉ាងទៅអញ្ចឹងណាតែដល់ពេលបដិសន្ធិវាបដិសន្ធិដោយសុគតិអញ្ចឹងយើងហៅថាទេវតាដែរអញ្ចឹងមានទេវតាក្រដែរណាកណ្ដាល ចឹងលោកនិយាយថាប្រែតពួកខ្លះទុកកវេទនាស្រដៀងនឹងសត្វនរោដែរណារោគទុកឈឺណាអានឹងដូចតែមនុស្សយើងចឹងគេកើតក្នុងកម្រិតជាមនុស្សប៉ុនរោគទុកឈឺស្កាត់ជាប់ទោសជាប់គុកជាប់ច្បាប់អញ្ចឹងណាចឹងណាតែសូម្បីតែមនុស្សកើតដោយសារអីមនុស្សកើតដោយបុណ្យទាំងអស់បុណ្យណាមនុស្សក្រក៏កើតដោយបុណ្យមនុស្សមានក៏កើតដោយបុណ្យដែរ ហើយនៅក្នុងទីនេះលោកលើកពីកម្ពីឆកតិទីបនេះកម្ពីលោកបញ្ញត្តិអញ្ចឹងទៅលើកអំពីប្រភេទប្រែតប្រែតខ្លះឈ្មោះប្រែតទីមួយឈ្មោះវន្តាសៈប្រែតប្រែតស៊ីកំអួតអូស៊ីកំហាខៈស្ដោះស្លេះអីចឹងទៅជាអាហារទឹកមាត់ទឹកស្បោអីចឹងណាណា ទីពីកោណៈបាសប្រែតស៊ីពួកសាក់សពអញ្ចឹងມັນយើងឃើញថាពិខុលោកតកតងនឹងទៅបាំងស្គលអីជួនកាលមកប៉ះប្រែតនឹងប្រែតនឹងរោរឿងវាប្រែតនឹងដេញវាហួងហាញសាក់សពវាត្រូវការស៊ីសាក់សពដែរវាស្មាននឹងលោកទៅយកសាក់សពវាណាមិនចឹងដែរជួនកាលលោកមកបៀតបៀនបើវាត្រូវការស៊ីហើយលោកមកទាញបាំងស្គលទៅអញ្ចឹងណាលោកគ្រូ ចាំឲ្យគេមកក្បែរវាមកគោថាខាតកៈប្រែតប្រែតស៊ីលមួកជាអាហារហើយនេះទី4ប្រែតមានអណ្ដាតភ្លើងនៅក្នុងមាត់អូនេះលោកគ្រូកែគាត់មានភាសាប្រែតនឹងវាកាត់កាពះវាអត់មានអីកិនអត់មានអីកិនដល់កាត់កិតទៅវា វិជ្ជាកែហ្នឹងហើយចេះទៅចេញភ្លើងពីដល់មាត់នោះហ្នឹងនេះអគិជាលមុខប្រែតកណ្ណាលោកគ្រូប្រែតហ្នឹងមានអណ្ដាតភ្លើនអណ្ដាតភ្លើនចេញមកតាមមាត់អញ្ចឹងហ្នឹងលោកគ្រូហ្នឹងសូចេមុខប្រែតប្រែតមានមាត់ដោយគួតមកចូលហ្នឹងអានឹងដែលខ្មែរយើងស្គាល់នឹងច្រើនជាងគេកណ្ណាប្រែតមាត់តូចទៅយ៉ាងអានឹងយើងថានិយាយដោយសមហេតុផលថា អ្នកនឹងដូចកំណាញ់ស្វិតអីអីអញ្ចឹងអត់ចេះបរិច្ចាគហើយលោកលុនច្រើនអញ្ចឹងអាចឹងមាត់វាទៅទូចណាខណាលោកគ្រូអឺមួយទៀតតណ្ហិតដេតប្រែតប្រែតឃ្លានរហូតទៅសេចក្តីស្រីឃ្លានបៀតបៀនហ្នឹង
Sốn này chia mà prai này prai đôi cột chờ đôi lâu chờ ô cả đời khmer cả nhung che chân tay nè sắt thang cả prai prai cả chọn đai cả chọn trường về về đôi cầm bật hai ba bật tăng cả prai prai thông bần phnom bần phnom riêng cài thông thông ai chieng cả prai prai đôi bút thà bà ô bạn này thật riêng đôi bùa chăng prai rồi riêng đôi bùa bởi miền này cả prai prai miền bị miền prai này bờ bờ nơi con ông bò là dài và thó chia và phết bộ tê và nà để ồ bà này thằng chia cầm nà tê và đá chia cầm nà tê và đá tê là cả nà tê và đá côn cát stơ tê và đá stơ prai bộ pê thằng ấy sau sọc miền bị miền miền ai pê giúp trê rong tô cổ về tình này miền prai côn cát tiên này bà này thằng sau sọc phong sau tục phong cái nè pê thằng ấy sọc pê giúp tục à nó đôi hướng ấy cái đây là mật phe phơi nẹt cặp đây đã thấy sầm lánh chiều bà sọ nẹt cam sờ cái nè hay nẹt bà sọ nó từ buồn sầm lánh chiều nẹt cặp đây nè ơi chỗ sờ chỗ tiền tư cha hai vậy phần nàng ai thử nơi thử ấy tiền để chẳng ai quan ông toàn lẹ bằng bàn hay đập về hay trong khối ông bà xã đang mau buồn pê ông bà xã đang suy thà sầm lai nhảy lùa thằng mà ngay phải buồn mau mỏ thằng mẹ đấy ấy à để nhóm thứ ca nghe là ngày đã phải giúp tên này giúp tên này chắc mà bà xã đang thà ơi chân ngày ngày mạch sống xa lệ sống xa lệ giúp bà này đại thấy quá nó sống xa lệ giúp bên là về miền bạp không về miền bòn phòng đập về sạp tới chứ vì miền thì cả prai đó cái nè bên đây thà sau sọc phong sau tục phong bên này sau sọc pê dục pê dục ú bài á đôi tim và đa vậy đâu pê ngay lắm xây kim một xí cái gì miền cài khai miền thamạt màu khăm chê bên này để không hưởng nắng vì miền thì cả prai nắng lấm láng mình cho từ người tới không xẻ cái gì họ cho từ không xẻ nâng tới cái khăm rồi hô là ngày vậy nghe đối thằng cam pia nó thở tại trong tầm mà nên cái nào rồi mấy đầu ấy kêu vậy nhé đấy pret vi pret vi miên thì cả pret cái nào vi miên là cả pret ai trong cái đó miên mà hết thì cả pret thì chị ấy đang pret con cát rồi trong cái đó pret miên rất tràn chẳng pret từng ở nắng lúc hôm nay tha bờ sân chỉ ti tang ở chỗ bà lót chờ nâu prey chơ ôi tham prey hay mà pin hay mà lấy na nấy nó thế nè cả lấy nước bàn để tha chia bẩn đông chia bẩn lọc rồi bà prey tầm mong nè tới chung cái này nè nè hay sẽ đặt prey mà hết thì cả prey prey miền rất là nó có tới cục cung nè tin nè ôi chắc cái miền đặt vào kỳ đa miền nè tôi nè thông đa có lúc cũng nát tầm mong nó có đủ với tha cũng nát nó còn miền tôi thông chiêng thân yên này tôi bây giờ nơi nó rượu cả đời rượu cả đời cái miền nè cục cung cái miền rất bà và cái vấn đề là rượu cái miền rất bà và cái dùng mà riêng hay dùng mà riêng nếu miền tạm mùi nãy dùng mà riêng sam sapi dùng mà riêng nọ cái nè cục hay miền dùng một bà là có bà than mà rượu nên tiền cái nè hay mối tiết vậy tại tông nằm đó thân ạ prum khu nó ngay nơi tầm miền prum tôi prum thông prum cả đá nơi tầm miền mà hà prum cái nè prum bà rào hất prum bà rào hất prum bà rào chia chân tương à nên đi mình chẳng prae này miền đập pi nơi cái chuyện này đập pi nó tạm nơi khu nông cập pi lô cập bánh nhát nè nơi prae chơi chẳng tờ nè nó bị bẹt nữa con ông bẹt tao vật thốt luôn vậy bẹt buồn buồn cái này ở đây ni vinh bẹt buồn buồn con ông bẹt vật thốt cái này lực bà rạ tẹt tàu bà chi được cả bẹt nè khô bà sẽ cả bẹt này chiêm mạ tân hệ cả bẹt cả lành chỉ cả bẹt bẹt bay càng lớn ô tư bồn ao bà đã được rồi cái này chừng liền ta rào có mình được à bẹt bay càng lớn cái này anh ấy bực kịch tới cái má kịch xả mưa lên nè
ແລະຄົນກະປີອີ່ໃດໃຈປ້າຍລະປີນີ້ນີ້ໂລກະປັນຍັດນີ້ໂລກອະໄຫຈິໂລກឲ្យຕາມປະເພດອູຣາອັນນີ້ນີ້ສີສະເລສີຈັ່ງມາມາກົມໄດ້ຫຍັງນັ້ນນະຈັ່ງໃຫ້ມາກົມໄດ້ໃຫ້ມີສີສະສອບໃຫ້ມາກົມໄດ້ໂກນະປາສະປ້າຍຈັ່ງນັ້ນຢືນນະແຕ່ບໍ່ແມ່ນແຕ່ປ້າຍກໍນອດຈະນູນອດອາດໃຫ້ລະຄູພູສະພິບກຳວິຈັດນັ້ນເວເວເຖີ ออพลายพลายติดนั่นไงตอนนี้คือรูปรูปไหมเจ๊บ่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 บ
nẹt đất tây phượt bon chắc nghe phượt bon là từ ao à năng à cầm năng ai vừa luôn là đời xa cái thứ bon chun ban đang nghe ta ăn dễ lương tốt của bên tận này ăn dễ bị lương tốt của bên tận này nè anh ấy khóc bị khóc bị bà đại tử biết ở ban này thế free clean nè clean clang nè clean clang nó bị tí bấy clang chừng năng đất tiệt là họ đặt thay clean năng phơi chạy bao kéo thì nít tử phơi đốt ở đài này nít chia mẹ tam hệ cả bài nè ngay hay đó là bị clang chỉ cả bài cả lạ canh chỉ cả bài bài chung của sô ra ấy nít cá chứ nên cái chìa của sô ra chơi trong vậy tha, phải nâng bậc hết bộ a số ra nâng ấy là kiểu, cái trong vậy tha, a số ra cái vậy là kiểu, nâng a số ra cái cứ vô bộ phải nâng từ thơ chi a số ra cái, chắc à, mình đến bớt xanh chỉ dùng rọp tập bay bộ rọp tập phải, nửa rú để đi chán có khổ này, tập bay dùng rọp bốn đỏ phải bậc hết nâng mà bộ chân đời, rọp chỉ cầm lại mỗi tiền, ok ta, để tiền cho nơi khăn tên này lúc bởi chạy ca lạnh chạy ca lạ canh chạy ca bài bài nâng miền riêng khắp bù bây vụt bây kiểu vụt cái nào bù ở sâu rồi ca nâng ở sâu rồi ca riêng cài khắp bù ọt miền cả lá nghề chiếm sạch nâng có làng xuất ọt nâng tờ nê hướng thay á vì liền xóm mà nâng chìa cái nào là cổ hướng thay vì liền hướng dạy tê hướng lục nền nó tự bua hay mạch chết đi thật lọt phơi ấy mình là o mạch nắng thế cái chi thợ ban mưa này hơi đó hơi prai nó bà hai luôn đấy vì liền xóm nó bắt là nó bà hai là chỉ miên nhẹ chua hưởng chăng á đó hơi giờ hưởng nó mò dài ra bắt vì liền đôi nó không cục bì chăng á cái chi á cái này là kiểu ở đây nó khang thái ở khang biết là cái cứ phơi chăng cái phơi bản là người ơi thà rương ọp rôm rương đẹp tông rương bài rương ấy cái sẩm lại cái lên chỉ phịp vô để chơi nó phịp chốt na tại tại hôm nay rương ọp sa rồi nâng nè hay nè khác không cả nè đầu bên đây có con là rồi ai sẩm máy nó cái chạy rương thay nằng ở bên bột bò sắt mơ rương nằng hai nom cái phơi bon bệt chăng à cái nào là rồi ơi à hướng ai hướng không mau ý nữa nghe hướng tẹt tâu nồng prai nó ngồi rồi nè đọc về đọc về về hơi hơi mà dặn nó khơi thơ bon priệt bon là sao ấy ơi sao mà rừng thay à nè rừng vẫn thưa ơi mình được tham khai bà bá cái nào cũng thầy khai bà bá mình thầy à mới hướng nó ai nói mình cái thầy để khai không mau cho cái nào vẫn là còn miên là vừa đặt tiền ở dương u cũng thừa khỏi anh nhàng này ta thấy hưởng nó lo đại khương kia thừa nó nghĩ mình nghĩ thừa bản nó thì được vậy nhá é thông tối là sao cái gì vậy nơi không tin đấy cái con tại bây giờ bậc hạ bậc tham tham bậc đẹp đẹp tàu bậc chi bậc bảy năng rồi nữa từ ở sài nè đất tây nè tầm đó nè chi bậc hạ vinh bây giờ bài phía xa để tại cả lại canh chỉ cả bài nấy lộ ở bây giờ chỉ phía xa thế lộ lượng dịch ở đây nâng tầm mong thà bài nâng chỉ chung mua rồi bóc bụi ở sau là cai nâng tầm mong sau là cai nâng chỉ bài nâng thế nên nên bây giờ chuột bị bà đã to bị chỉ bị cả bài nâng cả nóng bóng hai bị khổ cô bà đã to bị chỉ bị cả đấy na cái nào bên này đòi ra cả nóng bị khổ luộc miền là sẽ cái đây sự vắng nóng hàm ấy chân á
hay đó hay lúc bảo mát á chân bảo ông thả ôi ý bảo ông sẽ đầy ở khẳng này đó đôi chỉ biết đa tơn thà nẹ bôi dương nó mệt nẹ sờ bố sờ bái nẹ luôn nè sai kê tê cái nào ai bọn pri pri tê đừng prai đấy nè cái nào cụ ok ta chờ nắng đôi chân lược rương nơi khăn ông prá chân tê giờ cụ nè rương nơi khăn ông prá chân nó prá mô cả liền để thả phải khó từng lái bộ tế điên bà mô cả liên thả lộp nóng bộ ốt ốt đế mà nó sẽ thông thả bán khơi nà bán khơi bài bài vậy chứ bộ cả đấy nè khơi bài nóng tốt là nè mình rất đi chân tờ nữ phong kê chờ cầu nâng chẳng bàn bóng trả tờ thả mà nếu phải khó từng lái sao với ả rộ bó thả cốt miên chạc khổ bất lộp miên nhiên khơi bài nóng bất được lộp bộ thả khơi bọn ta tha cốt nó có khơi này tay ta tha cốt nó mình ban sầm đáng thế bro tha nẹt na đây mình chưa tha cốt nẹt đốt nâng kha bà giàu nòm ba chào chào bà bút chết tha cái nào bà bút chết tha hay đó mình chưa chấn về mờ nghĩa về tự chịu bà mình cái nào hay bàn về rừng prai nâng tha prai nâng bị món chiên nẹt bị khiệt cô nẹt sầm lạp cô nơi con ong con đi chợ rừng nè prai nâng nè miền tây chăng là kêu thà miền tây riêng chăng để họ ta mà cả hai phụ tham ái rồi à đình chật đình si đình cam đồng tử riêng tây chăng cái nè đọc về hái đọc về thơ bạc nó cứ nè bị khiệt cô nè nó bị khiệt cô đồng tử bà bạc cám thẹn nà ruộng phật pin nà ruộng mà kẹt chỉ bạc đồng tử mền lục của họ tới lục khơi mền ไอ้ปลายมือเจ็ดเคยปลายเม้นแต่ดอมสายนี่แหละครับสำหรับเต้เคยแต่ดอมสายหนึ่งแล้วน่ะสายงูจังเต้กันนะฮะแต่ขนมกะปุ่ธมาปุ่คลายตั้งจับซีดอมสายหนึ่งได้ประเด็นแค่นี้คำตั้งเต้ไอ้ปลายนั่งเกิดแต่ยุ่งเกิดแต่สายตั้งเต้เราทำปีตามเนี่ยสำหรับโก้นั่งได้นะแต่โต้งนั่งประเภทเนี่ยสำหรับโก้เป๊ะขาดcắt chỉ chăng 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 nâng khơi nhà chăng nâng chia niệm mật chăng tới cổ nâng chăng từ đập pi lắc chập sạch chăng nè vô đom sạch à đom sạch nâng chia niệm mật ca chỉ prát prát rụp đom sạch nâng bắt đầu nè ngày muốn có màn khai muốn nó miên nhôm để quật niêm bảo đại quật lẹ bóng á ngay quật đấy cái chị mở quật lọp rồi từ tiền này nó đói quật đôi thằng quật miên vị bạn khổ xa quật đấy chị cái nào miên vị bạn côn chư côn chuột cột lại cậu ấy trong tớ có thâu ọt bàn này quật chụp quật chụp quật chụp hộp sạt thiệt nắng nắng á còn mà đào vuốt có thâu ở thì bọn cái nào miền miền cam pì á bọn cái nào chụp còn mau còn mau phèn cái nào hai mối tiếp prai riêng đồng sạch đã tại prai năng chỉ priền mà đặc priền bạc sầy hay đó đi thách cạnh trường cạnh đầy sầm lạp sạc bạ xây chẳng hạn này đang có miền này hôm mới chết lúc khơi tham bờ rót mà nè tay bờ rót nâng ót miền sáu bài chứ với thay riêng mà nô tho mà đa đang anh phải nâng riêng mà nước tay ót miền sáu bài miền sạch nâng tờ khơi sạch ở nô cô chân tờ phải nâng ho từ can là ca hát miền cái ai miền tham đang mà chập tham sự này cái này ông thanh này nâng bị muốn sầm lạp chiêm nơi con ông có đồng đi chợ đôi bật lẽ bay bật lẽ sạch bật lẽ hồ mấy chăng cái nè bọ rôm chiêm bọ bay rôm chiêm hay khơi tận đồng sạch chứ hay là đồng sạch bạc cam nâng mọc luôn ấy ở miền bay miền bay cả đọp này mỗi tiết prai mỗi tiết ạ sẽ lô mà prai rôm nấy mình chơi rôm mấy cái bật tư prai nâng ạ sẽ từ bậc hết bộ cảm bật bụ đa ấy nâng chạy pin đằng khlua nâng ở tới đôi rôm chẳng ạ sẽ lô mẹ nâng miền rôm chị đa ấy đằng tới bà này thế mưa tới đôi rôm bà ta bất mẹ nâng sao ta đa ấy sao ta lùm bê ấy chạy tới thư đôi rôm đôi rôm chẳng hay đa ấy nâng bị chết ta khó tới khó nó cắt màu chạy bài nâng tới nâng lô tha sát nà rỗ nâng bị đá nẹ xà lạp chú rôm nẹ chạy chú rôm nâng nâng tới thư bạp vừa bám nó vừa màu vĩnh nè cái nào mới tết prai men rôm chi lủng pê nhỉ là cái đồ đại từ khăn ở cả đại lủng pê nó ho từ khăn ở cả ấy xua thang sát nó cả chị bị môn mất thở ấy
chi priên mà rực vô lùng bên nó cục chạm mà rực chạm cặp đuôi thờ nâng ấy chào là chào khả nà chào lùng bên hay nó bê phó nó cứ đôi tầng cam để luôn thơ nâng lùng bên ho tới khó cắt chạm sát nà rụ sát bạch nâng tờ nè bạch mùi tiết mua ụ sổ lô mà bạch nè cầm bông tầng khó ngọt cắt đôi chân nìa nế tạm tông nâng bruôn miền bruôn chìa rôm nó bê sát nâng thơ thơ ấy tẹt tông nâng sát nở rộ nâng bị môn máu chỉ bịch chật khiết bịch chật khiết nâng mền bịch chật khiết và phết cắt này và phết bánh bánh nó mền này vì mền bịch chật khiết cắt đôi cắt đôi đá cầm bật rồi cắt đá rồi cầm bịch chật khiết bánh cái nào bịch chật khiết bánh hay nít bánh thú cái nào bịch chật khiết nít chìm liền bánh dầm lạp mà bê chẳng ca chỉ bát bánh thú ở sna nó mau thôi chè bánh mau thôi như thế ấp miên mà nước bánh nhá, rồi nó chế tạo đại từ khăn hoa cá chạm phải nâng mà đời, so chế lô mà phải ấy nâng, so chế lô mà phải môi tiết vậy thì tông nâng nia xa rạch thầy vịnh vô à xây chạm sạch. Bạn nên so chế lô mẹ phải thà rôm. Cái nào? So chế mà chul. Nè. Chẳng rôm nâng đôi mà chul chẳng chạm chụp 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 bề môn quạt chi ni sa ra thầy nó cho chất thưa bạp sạt vô à xây xôi xôi chả nâng cả họ bạp máu đấu chỉ cam để khuôn bàn thường chẳng nè hay mùi tiết bạt nâng sâu chạy lô mà bạt mùi tiết thà bỏ rót nâng bề môn máu thưa bạp để mùi tiết đẹp tông nâng công khoan đẹp bạt bạn miền bông tân ông anh ấy thắc mai dương lọt miền à thắc mai dương vậy vậy công phép phật đệ ấy cái trai đấy công công phép phật trai thạc ôm công phép phật đệ trai công phật đệ cái nào công phật đệ miền bông tân ông miền bông tân ông cái nào anh nói ba bậc cam ấy cái gì ba bậc cam đệ tông nâng nẹt cắt cái đây cái đang mà hà mà nẹt vì này chay cái đây mình dựt thì coi như thế này nè sau đó đăng tới mà cha là bót với ai mình mà cha là bót tới nè cắt cái đây cao nữa con ông con đi chơi cơ năng tầm mà ta đập bê sạp tới cao nữa con ông cầm nè prai năng tới cùi lơ bông luôn ai hết trong đa từ na từ nấy to từ vịt bông làng lơ thân mình nè นี่ขนมนี่ขนมวินัยนี่ขนมวินัยบ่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 บ
anh đang bước phía sau hoàng ấy cái verify verify nó bị chẽ thành men ớt xua xua bằng vậy cái nào hơi mũi tiết pramo cả liền thà khai đấy nhom cả ná khơi pride nó cơ khơi bỏ rõ đại lịch báo cho từ khăn ông rồi đại liền mùa bà nâng lịch từ khăn ông rồi đại liền mùa nâng đại từng pi nâng bảo vệ bảo vệ khoa liền mùa si nâng tên có tha bỏ rõ nâng bị một máu thơ bà rạ tì ra cả cảm ồ bà này thay lùi bà bôn kê cơ nà lùi bà bôn kê ai lôi bà bôn kê bà tam đăng đôi chân nơi không nào tha cả tha tha bà rõ nâng đọc bê kì chẹp tàu này chân tới tha khi nhóm ọt đi bần chân men xong rồi khi nhóm che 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 ồ sạch bọt sạch bọt đôi chàng nó sạch bọt hay tam mà sạch bọt nâng đài nè ngài ưu tiêu hò tha kì tam chân tới trong một khuôn sạch bọt tha khi nhóm mặt bạn phưa đấy bật phong thùi chân men xong rồi che che tới nè đã hỏi việc thật lẹ mà mềm việc thật lẹ mà mềm bịa sầm bọt của họ nâng à cái nè bởi bịa sầm bọt việt thở với mấy đấy bạn đấy bịa sầm bọt của họ cái nè trong rồi luôn trong rồi luôn cái nè mới tiết lộ khơi prai đấy khơi bỏ rót đại lịch thứ ba từ khăn ông đây nâng mình đã mới tiết bỏ rót mà nè tiết lịch thứ ba châu từ khăn ông si liền muộn nâng đài tại cam khâu khnề rồi còn ông tha bị một móc quát chỉ priên gầm nái từ khăn ông đi chợ cơ
Hay priên nưng trong thời bà Phật trong bần niệm ca sapa nimon lok chan. Môn lok chan ở bạp tê. Tại quan ta quật môn lok chan hay ở miên phọt ta ha tê. Quật vô ách vô lụ mụn nưng chạ ở pính snook nưng tới. Hay práp tha lụm chách pê chan đọl hay lụm chách nimon. Pê lụm tới đọl cái lại hay chạ lụm mụn pính snook nưng tha lụm chách môn chan tới. Hay vô pị nưng tới phọm. Anh nâng ni vô hai vị tư bà tiền anh ấy than ni bảo lô cái ni muốn ni muốn hay phải chư đưa đó nghe bé nó ấy muốn lô tới chán hay gì là muộn mà anh ấy mình nước nước mình cha thật thẹn trong được tha phần phần áp phần ao chẳng anh ấy gì cảm cột bà bọn mình ấy vô cột cản bờ rước nó không thò mà bắt bìa mũi tôi thắc quát sơn nang lỏ miền bìa sầm lạnh thế này pin này ở lộc rồi về hàng nó kề rọp an ai chi vụ điểm môn ai chi vụ rọp an thắng à hay ai chi vụ nó chơi tập tiên tha này anh miền sầm lạnh mũi tiệt tăng hai kia mà ao bầu chơi dương ấy đây máu bồ vô vô hàng nó đang thay ô bờ mật phe này anh chơi bè rồi hòn đằng rương sọp đằng rương cột mét hai mao dương điểm môn ấy có đại liệm mộ đại ao eo chẳng men đại liệm mộ ao bo được phố các quật thơ rồi đại liệm mộ đang đại cả lư ao thẹn được không đồng đại liệm mộ đang đào ấy muốn bị là muốn về tham ăn tham bữa đấy niệm môn phụ a chi vụ phụ khang nó kia bảo mẫu thả a chi vụ dơ nó chia sắp với nhau tự nhiên chia bè ra hòn na bè ra hòn đồng rương ra tây tạ na cốt đồng sọc đồng cung đồng chặt nẹt đồng tây chẳng tề chẳng có tham ấy bên chẳng có đặt không ấy phụ còn phép môn này có tay còn phép không chấn nè có tham muốn rụng da thấy khăn ông đang ăn miên tê miên tầm đang được mua hạt tê tê ok nó ăn đắng phụ ai chỉ vô miên đắng say nè kiểu mà tê châu tới đó cái tên cái lứ lẹ từ khăn ông đang được mua đang tới thấy quạt vai thèm tiền rồi tháp phần uất tê nè nó tê priem mùi nó có thấy lên hai mê bỏ dương hay vô tự thơ bạp chẳng tư môn bỏ ông vậy nè ô ô kê kê anh ấy bực kịch tới kê song sắc song sắc cái nè song sắc đâu tìm môn bỏ bốt mến tại tông đã thâm lửa muốn đã rồi nay là ngược lương mà lực rồi tìm là ngược lương tăng phải dục nên đây thà bỏ bỏ ông từng côi tình nắng tiền nó tùm lẹ cứ thật lẹ là ngược lương xe ngọt rồi tầy bỏ chí thức bạp có khăn mình tê nó lực rồi nâng rồi còn tật thang cá nắng với tha quát bài trên bên ông bạn này sai là o đại như thế vắng muốn nâng vào ông tự tu nâng tầm lãnh quát nâng từ ở rồi tình bảo nó sâu mai bảo ông bị cha là này 200 tự tu một bạn quát nâng bạn này tha đây bạn này tha dương thua thưa đã kê vài kê ai nhưng thưa đã bảo ông với nhau đặng mồ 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 đặng ấy prap bà ông chân tới bà ông bây giờ là nằm mơ tới khơi thành hạt ca nằm miền chạy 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 sống có bà ông từ tôi từ từ hay từ từ cho nè hay tới anh đi hay anh lẹ đi đâu phải bà ông tới có vậy không chết đôi khi nè tại bà ông có tới tam thom mà nè phù an một thêm đây bà ông có tới bà ông tới đó hàng cả lại nâng phơi nâng là lột tới ở chân tới miền ca chuột ấy thở bà ông ở chân đâu phải bài cứ lư tới miền ca chuột thở vậy cả nè bên đây thả cả lại thời tập cả đại nâng miền ca chuột thở chân tới ấy khơi sập hiệp ở cha chân quạt lên chân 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 cho nè tại quạt bài chưa bà chặt luôn quạt với phù thay hai bà ông đã bay màu chàn hay là không khi nâng ở miền chàng hàn này thì bà đã liềm mũi thế phù tất cả bà tập phơi nâng tập món nâng rồi miền thời chân ở bên chân tớ mất phe có thang ơi tớ bay mơ mất bay mất chẳng hạn bình cất bậc khen chẳng hạn đấy sẽ đạp thó sầm lại sau ta ôi chơi nghe vẫn là bậc khen bị bạc miền bầm non mà khỏi mùi bọng nó bạc ngôn bạc ngôn rồi nè tay chết tôi tha sầm nàng quạt này nó rồi ok ý cái đấy đừng chọc prai đấy á đừng toàn chọc bây giờ rồi ấy nó sao chớn nó nói chưa nay chớn nè rồi Nên nó sao chờ như thế? Prat này? Prat này? Đôi cua xóm này là cổ. Ủ chờn. Chờn là cổ. Ồ, chết chọp ấy. Dạ. Cái này. À, là ta tí tí là chọp. Mình đang đào prat, ấy kìa vinh prat môn bỏ ông chán, tại đại là muộn nó là cổ. Muộn bị khẩu. Bị khẩu xong. Nên ngay. Rồi mày bỏ bột nâng. Bà bạp á. Bà vì bị chư đưa đoàn lô khá nắng á. Thế nào cổ?
hay đằng ở bề ra hòn đằng ấy luôn ấy mỗi tiết bài sợi đã ớt bài đây là không bài sợi đã ớt bài nâng bộ cái bộ tham nâng ta đánh chập đôi khi này ba bậc cam sợi nâng có bọt chật và mũi pro bọt chật bốn tí sợi bọt chật và mày cái này cái chữ bài ớt ớt miên sợi bài ớt miên sợi bài cái này mỗi tiết bà mô cả liền khơi ná thạc khiêm gần ná châu bì phrom kê chạc cầu nâng khơi bạch môi chmô măng cụ lị bạch măng cụ lị bạch nâng đôi xa bạch nâng ạ cọ mơ tơ cua bơm cua rả em khlang bê chmô măng cụ lị nâng hay miền khlân xoay hay đáy tư khăn ạ các bụi tham át tam chất tam si tam kỳ nhanh nâng tê niên nâng cư chê sợi mê thơm mục thơm mê thơm mục cho nà ủa thì vườn vườn buồn thế bán nè nhện nhôm nhện na đăng tặng ở cái này cũng vườn bưởi đã cái anh ấy bà cam mày tới rồng tục mày đấy nè mày tới là cái mệt một mày nè miên khăn sỏi hay rụng ạ cọ hay bộ tham át bộ cái ấy nâng chạm chặt xì khai ấy nâng cho anh ấy là ngược phương cái bàn tay sáng xì ao cái này bread ao cái này bread này bread trơ sáu đây là ngược phương hãy chơi từ dùng thằng ngô nâng từ bà bạc cám bọn thà xây nâng cao bị đám á kẹ mà hê xây bà đế chía mẹn ơn thế ta đọc bê chẩn này nâng bà bôn trong đứa thạp xây mình đông mình điên này xây ta có vô được ngược lên từ chạc lơ kêu nâng từ ôi chẩn này bà bạc cám bà chán nè nè bà chán nâng cục bàm đấy thư bạp kế bạp ấy bạp kế bạp à xây xa cả bạp bạp ọt cả bạp ọt cả bạp đạch cả bạp phânêch nâng trung ạ nà phânêch mót nâng trung chất tư miên khúc tùm rung á này cái này nó cam bia nó mới bị chất bực mà nơi dương ấy cung thật hơi miên nè khá đài bê đài bê rưu có miên phânêch nâng nít nâng nô chẳng này bạp bạp này rất là nghe bị chất tiệt phân tích trong trùng hay bộ sạch nâng chất xì ấy nâng xem xem ba bà cắm chia nẹ bị khít chào cho một tia mẹ rẻ cả nâng có nông con đi chạy cực nâng ảnh nâng cắt co kê nâng cắt co kê như tới ba bà cắm cắt co kê vô à vô mà nước đại đạch cho bà nâng chìa rõm cắt bà đạch cho bà đạch cho bà nè trong cao sở rộp màu khẳng trong nít cư bị khẩu bạch bị khẩu này bạch สามเณรแปดสามเณรไรแปดสักขมานาแปดถ้าแต่แปดเนี่ยบูเนี่ยบูนั่งอดขมาบาปอดเพิ่มบาปบูหายเพิ่มบาปบูหายอดมีนเซลเดย์นะมันดูบูอดเซลนับไปการเจียนรู้หายพอดปีนรู้แปดติดเราสมัยถ้าเพลิงเช่ต้องเช่ต่างบาปเช่ต่างวัดแต่ปนเช่แต่งเรียงกายเช่ต่างสังเกตได้เช่ต่างอ๋อ hay bài xa mà nè rây bài bị khẩu nó chế tự dung chế tự sai hay lúc tôi thà ô chán nè người thà đôi mình đai khơi bị môn mau bài nâng á nó được bộ bài bài nâng dạ bài nâng lùng khơi nhé chẳng bàn bảo ông thà nè thằng ông nâng sức tình nè ọt sau đây ọt khả mạc bạc phương bạc chẳng có cái thì bài tờ chọc bà phần nâng rồi chọc lên đi em chọc bài chọc bài à lấy dân chọc mà vẹn đó bàn bài lúc đi về như thế này gì nữa bạn bên này toàn chọp ấy bạn dừng hiện nhưng ấy đằng anh ấy bây giờ bị premo gửi lên lục chua mấy nưng lục ạ thì bài tam sập hiệp bỏ bài cái này chmua bài này cứ chmua bài tam rub riêng để lục khơi như vậy này anh toàn bàn chạy bụi bộ ra bài bụi bài nưng ấy đôi thắc khơi chẳng tới màu bị cảm ấy mà mày đi chăng à nè hay nè vì để chạy cảm nó bằng nè vì để chạy tại chôn cá lột xua prai nâng từ món thái prai mày còn nè thơ nè khai chuyện chăng bằng thơ cảm ấy tao mà nói dương on trên kia tình nâng là nó rồi dương ro ngay mình lại đâu đặt luôn anh thơ cảm ấy ban màu mình hơi chăng anh sập tục nâng mình lại sai cảm anh đằng prai đằng là rồi đằng ta kia thơ cảm đấy ban một cái chỉ prai nâng cái nè bên bơm nuôi dưỡng bên nhà khác có ai đăng đa bên đăng đăng tích tua về cái này ok dạng bên đăng sao nó này gì nè bực kịch chỉ prai ní luộc luộc thì bài prai nơi non cũng pì vậy cái luộc luộc cái bài nhạc luộc cái bài nhạc ní miền đất tì pua
hai bờ lô ăn thì bài nó con ông bè tập vật thổ nấy miền buồn nó cái gì nữa cái nào cũng nè hay bè mua cái liên lô khơi chờn lụp chờn tùm rung bà này tha tam sự thiệp này ca sau tụ bọt bài mùi mùi vậy cái nào nè ok mình đang chắc